aẓru-yagi. Aẓru-yagi, lɛulama, ccɣel d lyamin n Ṛebbi, d afus, d ayeffus n Ṛebbi ɛezza wa jall, d lɛahd ad txedmeḍ. Ad tefkeḍ lɛahd i wakken ad tqeɛdeḍ iman-ik, i wakken ad d-tuɣaleḍ amek i d-nenna xir amek i truḥeḍ. D lɛahd, tɛahdeḍ Ṛebbi ɛezza wa jall. Wagi d ṛṛemz n lɛahd. Di Ṣṣafa walmarwa, ma yettruḥ akkagi gar ar sin idurar-agi imuqqaren, ad truḥeḍ ad d-tuɣaleḍ sebɛa iberdan. Wagi d amekti kadalika asmi yeǧǧa Ṛebbi ɛezza wa jalla yemma-nneɣ, amek i qqaren, n Haǧer, deg umkan-nni, tettruḥu gar sin idurar-agi, i wakken ad twali ma yella llan medden i d-yusan, i wakken mmi-s ur yettmettat ara, Sidna Ismaɛil, ur teẓra ara, yataraddad. Taraddud-agi qqaren lɛulama, justement, taraddud, linsan yataraddad, ay yettcukku, hal Ṛebbi isemmeḥ-as neɣ ur s-isemmeḥ ara? Yesɛa, mazal yesɛa ccek. Idan ad ikter mliḥ, mliḥ kadalika nniya di ssaɛy bayn Ṣṣafa walmarwa. Kadalika ma yella, amek i qqaren, ma yerjem cciṭan-nni, ad d-idekker Ibrahim d amezwaru i yerjmen cciṭan, asmi s-d-iban, yenna-yas amek ad tezluḍ mmi-k. Mbeɛd asmi yeǧǧa mmi-s kadalika di ṣṣeḥra, yenna-yas amek ad teǧǧeḍ mmi-k di ṣṣeḥra, atan ad immet. Ad t-yettjerrib, yebɣa ad yeǧǧ lamer n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jall. Illa yekkat-it si ẓẓiq, yeqqar-as: "Idhab innaka cayṭan", yenna-yas kečči d cciṭan. I wakken nekkni ad nerjem cciṭan n ṣṣeḥ, idan ur t-ntabaɛ ara. Ur t-ntabaɛ ara di lḥaǧa ur yelhan ara, ur t-ntabaɛ ara di lḥaǧa ixeṣren, ur t-ntabaɛ ara. Ma tṛeǧmeḍ akka, lmeɛna-ines mačči d aẓru-nni, lmeɛna-ines tṛeǧmeḍ cciṭan meɛnawiyen, lmeɛna tṛeǧmeḍ n ṣṣeḥ, ur tettabaɛeḍ ara cciṭan. Wagi d lmeɛna-ines kadalika di ṛṛejm-agi, di lhedyi, acu zellun akkenni, ixef-nni, win ara ikecmen s tamettuɛ, neɣ ikecmen s lqiran. Swaswa s lqiran. Tuzzla-agi d lfida, kadalika d ttaḍḥiya, axaṭer anwa i yeḍḥan dinna? Sidna Ibrahim s mmi-s. S mmi-s. Ismaɛil. Atan lḥikma. S tasa-ines. S tasa-ines. I wakken Ṛebbi ad s-yini, hal tara keččini tḥemmleḍ-iyi kter n mmi-k neɣ ala? Asmi Sidna Ibrahim iwala Ṛebbi yefka mmi-s d asfel, yenna-yas: "Naɛam ya Ṛebb." Mmi-s yenna-yas: "Ifɛel ma tu'mer." Xdem ayen i k-d-yenna Ṛebbi. Fa nekkini, lamer n Ṛebbi ur t-nettɛeṣṣi ara. Iḍeḥḥa s mmi-s. Amek nekkni ur nettḍeḥḥi ara s cwiya iṣurdiyen neɣ cwiya s lweqt ɣef wudem n Ṛebbi ɛezza wa jall? D ttaḍḥiya. Idan lmeɛna-ines wagi kadalika d lfida, d lfidya, ad tefduḍ iman-ik, iṣurdiyen-ik, lweqt-ik, i wakken ad tawḍeḍ ar Sidna Ibrahim Lxalil-agi, ad tfehmeḍ ayen yexdem. Kadalika d anejmuɛ ameqqraḥan di ass Ɛarafa. Ɛarafa d yawm lɛaḍim, asmi ad d-nemmekti yawm lqiyama, ma d-yejmeɛ Ṛebbi ɛezza wa jall, lɛibad akk kifkif-iten. Lɛibad akk rsan yiwen libas, ulac lḥaǧa, yeɛni, amek i qqaren, n ṭṭib, ulac ṛṛawaiḥ, ulac lḥaǧa ixaḍen, ulac lḥaǧa, yeɛni, tersiḍ amzun d yawm lqiyama. Wagi yettmekti-d lɛulama d ass aneggaru, asmi ad d-yejmeɛ Ṛebbi akk taxelqit, mbeɛd ad ten-iḥaseb. Ɣef wannect-agi kečč ilaq ad tḥasbeḍ iman-ik deg umkan-nni, ad tedɛuḍ Ṛebbi ad k-iɣfer, ad k-isemmeḥ deg wass Ɛarafa-nni, i wakken Ṛebbi ɛezza wa jall ad d-iwali ul-ik yeṣfa, nniya telha, Ṛebbi ad k-yeɛfu ayen i txedmeḍ. Wagi uqbel ad iruḥ yiwen si ddunit-agi ar laxert. Wagi d akk d lemɛun n lḥeǧǧ. U ncallah yiwen ad yefhem lemɛun-agi irkelli, i wakken ad yaweḍ ar lɣufran n ddunub-agi, xaṣatan deg wass n Ɛarafa, ncallah. U Ṛebbi ɛezza wa jall, ncallah, ad d-teqbel akk ugad-agi iruḥen, ad sen-yeɣfer, u ad s-yeɣfer, u ad dɛun tani i nekkni irk merra, dduɛa neḥwaǧ ama i nutni, ama i nekkni. D wagi, yeɛni, d lḥikma n larkan-agi, lfara'iḍ, lwaǧibat-agi i xeddmen lḥuǧǧaǧ di lḥaram lmekki. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebderreḥman. Swal wis tlata, swal.